Ok, mi dai una controllatina? No, la vedo un po' scura, ma... Va bene, ok. No, la vedo un po' scura. No, la vedo un po' scura. No, la vedo un po' scura. So... No, lo vedo un po' scura. No, la vedo un po' scura. La vedo un po' scura. Si, mi dai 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 ai... No, la vedo un po' scura. Grazie a tutti. Grazie a tutti.